Keutamaan jamaah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul jamaah tafdulu salatal fadz bi 27 darajatan." Artinya, salat berjamaah itu melebihi salat sendirian dengan 27 derajat. 27 kali lipat. Jadi, para ulama menyimpulkan banyak keuntungan-keuntungan yang didapat oleh orang yang sembahyang berjamaah daripada orang yang sembahyang sendirian itu. Antara lain mereka menyebutkan, pertama, al-masyu ilal masjid, berjalan ke masjid. Amun sambahyang di rumah surangan, kada dapat fadilatnya berjalan ke masjid itu. Nah, kalau berjamaah, ada pahala berjalan ke masjid. Maka Rasulullah mengatakan, berjalan ke masjid itu setiap langkahnya meninggikan derajat dan menghapuskan dosa. Makin jauh masjid nang dituju, makin afdal, makin banyak pahalanya artinya. Yang kedua, dukhulul masjid, masuk masjid. Masuk masjid dengan niat sembahyang berjamaah itu satu pahala. Amun sembahyang di rumah, kada dapat itu. Yang ketiga, iktikaf. Iktikaf di masjid ada pahalanya. Berdiam di masjid dengan niat iktikaf, pahala. Walaupun 5 menit. Nah, amun di rumah kada kawa iktikaf. Yang keempat, salat tahiyatul masjid. Kalau di rumah, kadada salat tahiyatul masjid. Di masjid kita dapat pahala tahiyatul masjid itu, walaupun kita kada memperbuat sembahyang tahiyatul masjid. Misalnya kita ke masjid, orang sudah tuntung azan, langsung sembahyang qabliyah isya atau maghrib atau zuhur atau asar. Masuk masjid langsung sembahyang qabliyah karena orang sudah azan. Nah, sekaligus kita dapat pahala tahiyatul masjid. Walaupun kita kada sembahyang tahiyatul masjid, tapi dapat pahala tahiyatul masjid. Namun di rumah kada ada tahiyatnya. Yang kelima, fadilatnya orang sembahyang berjamaah itu ta'awun alat ta'ah. Tolong menolong atas taat. Imam dengan makmum, makmum dengan makmum yang lainnya itu saling tolong menolong dalam ketaatan. Makin banyak orang yang datang berjamaah, makin banyak pahalanya. Nah, jadi dengan berjamaah itu kita dapat pahala wa ta'awanu 'alal bir, bertolong-tolong dalam kebaikan. Sambahyang surangan di rumah, kadada menolong kepada taat. Yang keenam, sembahyang berjamaah itu ada intizarul jamaah, menunggu jamaah. Duduk misalnya di masjid, menghadang imam. Nah, selama duduk menghadang imam, menunggu imam itu dihitung oleh Allah sembahyang. Dihitung oleh Allah sembahyang. Jadi kita menunggu imam seperapat jam hanyar datang. Seperapat jam itu walaupun kita duduk biasa aja, dihitung oleh Allah pahalanya sama dengan pahala sembahyang. Nah, amun di rumah kada dapat pahala itu. Yang ketujuh, orang sembahyang berjamaah itu istighfarul malaikat, dapat istighfar dari malaikat. Malaikat memintakan ampun kepada Allah terhadap orang-orang yang sembahyang berjamaah. Nah, malaikat memintakan ampun. Dan bila malaikat memintakan ampun, pasti diampuni oleh Allah. Sambahyang di rumah kada dapat istighfar malaikat. Yang kedelapan, syahadatul malaikat. Malaikat menyaksikan nanti pada hari kiamat bahwa pulan bin pulan ini adalah ahli masjid, pulan bin pulan ini ahlinya langgar, karena dia aktif sembahyang berjamaah di langgar atau masjid. Yang kesembilan, as-salamah minasyaitan. Selamat dari syaitan. Karena begitu orang kamat, begitu orang kamat, syaitan bukah. Sampai ke mana suara kamat itu kada terdengar lagi. Nah, jadi orang sembahyang berjamaah itu selamat daripada gangguan, godaan syaitan. Orang sembahyang surangan kada terhindar daripada syaitan ini. Yang ke-10, taswiyatus sufuf. Ada pahala meratakan saf. Makanya jar Nabi, "Istawu sufufakum," meratakan saf kamu. Nah, kita meratakan saf itu ada pahalanya. Amun di rumah kada ada besaf, sembahyang sorangan. Ke-11, fadilatus saffil awwal in kana fihi. Fadilat saf pertama jikalau dia sembahyang di saf pertama. Rasulullah seringkali mendoakan agar orang yang sembahyang di saf awal itu dapat rahmat. Nah, fadilatus saffil awal, fadilat saf pertama. Sembahyang sorangan kada ada besaf. Jadi kalau kita sembahyang berjamaah, misalnya imam Allahu Akbar, kita datang berdua, kita datang berdua, kita sembahyang di belakang imam. Imam itu di tengah-tengah antara kita berdua. Ini aturan saf supaya dapat pahala saf. Karena pahala saf ini bila kita langgar, kita kada dapat keutamaan fadilatnya saf itu. Jadi umpamanya ini imam, nah, kita datang berdua, kita datang di tengah-tengah. Imam bisa di tengah-tengah kita. Saikung di sebelah kanan, saikung sebelah kiri. Jangan mengambil ke kanan kedua-duanya, jangan. Imam mesti di tengah-tengah. Nah, kadang kalau datang orang nang ketiga, hanya sebelah kanan banyaki, terus sebelah kanan hibak. Datang pulang, ini kiri, hibaki sebelah kiri itu. Lalu hibak saf pertama, datang orang. Ke mana baandak orang nang datang nang saikung ini? Di belakang imam, ambil ke kanan sedikit. Jangan dibungkus sebelah kanan sana, sembahyang kejauhan pada imam. Nah, jadi sebelah kanan tapi di belakang imam. Nah, kayanya datang selanjutnya terus diulah nang ke sebelah kanan dahulu, hibak hanyar nang sebelah kiri. Itu aturan saf, bila mana kada ditepati ini tuh kada dapat pahala saf. Misal saf pertama hibak, datang kita sorangan ke hujung sebelah kanan sana, sorangan sembahyang, kada dapat pahala saf karena menyalahi aturan saf. Yang ke-12, idraku takbiratil ihram ma'al imam. Ada pahala memperdapati takbiratul ihram beserta imam. Artinya, kalau kita mendengar takbiratul ihram imam dan kita berada di belakang imam, itu pahala tersendiri. Nah, dapat pahala tersendiri. Yang ke-13, keutamaan sembahyang berjamaah itu adalah al-amnu minas sahwi ghaliba. Aman daripada lupa kebiasaannya, kebanyakannya. Kalau sembahyang sorangan tuh bisa rancak lupa, dua rakaat kah, tiga rakaat kah. Nah, kalau sembahyang berjamaah jarang itu ada. Aman daripada kelupaan. Yang ke-15, yang ke-14, yang ke-14 husulul khusyuk. Sembahyang berjamaah ini hasil khusyuk. Kalau sembahyang saurangan belum tentu khusyuk. Nah, maksudnya adalah kalau kita misal di dalam musala atau masjid itu ada 50 orang. 50 orang ini satu yang khusyuk. 49-nya kada nang khusyuknya. Satu aja nang khusyuk. Nah, nang satu nang khusyuk ini akan memberikan berkah kepada yang lainnya sehingga menjadi khusyuk semua dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini untungnya sembahyang berjamaah. Amunnya saurangan, bilanya khusyuk, ya khusyuk, bila kada, kada ada membantu. Yang ke-15, tahsinul hai'ah. Sembahyang berjamaah itu antara lain pula keutamaannya adalah membaguskan keadaan. Kalau kita sembahyang di rumah saurangan, bebarang haja. Kada kaya sembahyang berjamaah, bajunya bagus, tapihnya bagus, semuaan bagus. Meminyak harum kadang-kadang handak ke masjid. Mun sembahyang saurangan, bisa kada taatur nitu. Nah, keutamaan sembahyang berjamaah. Yang ke-16, irghamus syaitan, menghinakan syaitan. Orang berduyun-duyun kampung tuh ke masjidan sembahyang, syaitan merasa hina, syaitan merasa terkalahkan, menghinakan syaitan. Yang ke-17, as-salamah minan nifaq, selamat daripada kemunafikan. Rasulullah mengatakan, orang munafik kada akan bisa sembahyang berjamaah isya dan subuh. Dengan adanya berjamaah terhindar daripada kemunafikan. Yang ke-18, raddus salam alal imam. Orang sembahyang berjamaah itu menjawab salam imam. Kan imam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Kita nang di belakang, "Assalamualaikum warahmatullah." Menjawab salam imam. Sampai sorangan kada ada itu. Yang ke-19, izharu syiaril Islam, menampakkan syiar Islam. Berpahala jua. Yang ke-20, izalatut tuhmah, menghilangkan sangka-sangka. Mun kita ini sembahyang di rumah aja kada sing kalanggaran, itu sangka orang kena kada baik. Sembahyang jua si anu ni kada talihat kalanggar. Amun sembahyang saku si anu nitu pulan bin pulan itu kada pernah kalanggar-langgar turun. Nah, menghilangkan sangkaan itu kalau kita berjamaah, hilang sangkaan itu. Orang selamat artinya. Yang ke-21, masyhudun bil khair wal iman, disaksikan dengan iman dan kebaikan. Hadis mengatakan orang yang sembahyang berjamaah itu pastikan bahwa dia beriman, pastikan bahwa dia ahli kebaikan. Yang ke-22, al-intifa bil ijtima' ala zikrillah. Mengambil manfaat dengan berkumpul zikrullah. Orang berjamaah itu berkumpul, berzikir kepada Allah. Orang berzikir berjamaah itu lebih banyak pahalanya daripada berzikir sendirian. Yang ke-23, al-ulfah bainal muslimin, berjinak-jinakan antara orang muslim. Dengan adanya turun ke langgar, turun ke masjid, saling betakun keadaan, saling tahu keadaan tetangga. Nah, ulfah, kejinakan antara orang muslim. Yang ke-23, yang ke-24 nih, istima'u qiraatil imam, mendengar bacaan imam. Yang maghrib, isya, subuh kita mendengar imam baca Quran. Nah, mendengar bacaan Quran itu pahala bagi kita. Yang ke-25, at-ta'min ma'al imam, mengucap amin bersama imam. Waladdallin, amin. Jar makmum lawan imam sama-sama baimbai. Nah, bila taimbai aminnya imam dan makmum, maka Allah akan mengampuni dosa mereka itu. Orang sembahyang berjamaah dapat nitu. Nang ke-26, ittiba'us sunnah. Sembahyang berjamaah berarti orang ini ada orang ahli sunnah. Dia pengikut sunnah. Nang ke-27, al-mautu ala husnil khatimah, matinya orang ini nanti husnul khatimah. Karena ujar Nabi, siapa-siapa nang handak mati dalam keadaan Islam, hendaklah sembahyang berjamaah. Nah, jadi 27 nang didapat oleh orang yang sembahyang berjamaah ketimbang orang nang sembahyang sorangan tadi.